Hrơi anai drơi dua tŏ tui hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 6, mơ̆ng glông 34 truh pơ 44. Lơm anŭn Yêsu Khua ƀuh sa khul mơnuih lu lin, hăng Ñu pap kơ gơñu, yua kơ gơñu kar ƀing triu ƀu hmâo pô kiă. Anŭn Ñu pơphun pơtô kơ gơñu lu tơlơi. Tlam laih ƀing čuăt tui rai jĕ Yêsu Khua hăng laĭ: Anih anai hông kơdông hăng tlam dơ̆ng. Ih pơglaĭ gơñu bĕ, đăm mơ̆ gơñu hmâo truh pơ đang hmua ala plơi jum dar anai kiăng kơ plơi anŏ ƀơ̆ng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ƀing gih yơh brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Tă mơ̆ gơmơi nao blơi ƀañ tơpŭng 200 prăk brơi kơ gơñu ƀơ̆ng hă? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơdôm boh ƀañ tơpŭng gih hmâo, nao ĕp bĕ. Lơm thâo laih gơñu laĭ: Hmâo rơma boh hăng dua drơi akan. Yêsu Khua pơđar gơñu brơi pơdăp đĭ abih bang tui ƀut ƀơi rŏk mơtah. Gơñu pơdăp đĭ tui lu ƀut, ƀut 150, mă ƀañ tơpŭng rơma boh hăng akan dua drơi. Yêsu Khua angak đĭ pơ kơdlông bơni hơơč, pĕ ƀañ tơpŭng hăng jao kơ ƀing čuăt tui, kiăng kơ gơñu pơpŭ brơi kơ ană plơi pla. Dua drơi akan Ñu pơpha mơ̆n kơ abih bang mơnuih. Djŏp pô hmâo ƀơ̆ng hăng ƀơ̆ng drơi. Laih anŭn gơñu tuñ mă aru yah guă 12 boh rơih hăng akan. Ƀing pô ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng ai hmâo 5000 čô. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hiăp Yêsu Khua ngă gơ̆ng brơi kơ ta hrơi anai. Yêsu Khua ƀu lui rai ôh ƀing pô tui Ñu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Yêsu Khua yua hiăp Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ñu. Hăng Ñu ngă bruă ling lang biă brơi kơ lu ƀañ tơpŭng hăng akan, đăm mơ̆ čem rông lu lin mơnuih hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh ta tui gưt Yêsu Khua abih pran jua ta, mơ̆ng amăng tơlơi hơdip ta pô, abih pran jua ta thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtă bĕ. Hăng Yêsu Khua čem rông ƀing ta yua mơ̆ng hiăp Ñu pô, hăng yua mơ̆ng drơi drah mơyang Yêsu Khua anŭn. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua brơi ta hmâo pran đaŏ gưt kơjăp, đăm mơ̆ ta mơhao mơhom hiăp Khua Yang Adai, mơhao mơhom bưng ai Khua Yang Adai. Đăm mơ̆ ta lui abih tih ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi ư ang ƀơi lŏn tơnah, đăm mơ̆ ta tŭ bưng ai Khua Yang Adai, bưng yôm, bưng prŏng brơi kơ ta. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua pŏk akŏ hlô pran jua ta, mơ̆ ta thâo hluh bưng pơklaih yôm biă mă brơi kơ tơlơi hơdip ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, amăng tơlơi hơdip tơdơi.